Faidi beb song tini bang norok ni bagai kaisa keta love story video tu bui faikya. O story no norok khanawi belai no heart touching jaknai hunke norok khanawi nai di puila ni simi paithak jora. Ti ani channel o ketal anggi tongkhangke subscribe khlaina di. Tamni hunke norok ani channel ni bisingtui ketal story khanawi mannai. Himdi khe ko kolok saya karei tini ni story wo chung thanglainai eba khanawi nailainai. O story ingkha khoroksa takhokni bobini graduation paye MA khlaimani puilani bisiwo khoroksa buribe hamjakmani. O takhok buihai juak biri abo hai mani hamya mungsapano use khlaya. Aboni bagai khoroksa buribono belaikeno chajagui tongo. O buribo o takhok porimani university ono porio puila borok dol ongui text rok khlailayo. Ula o buri kwbangma o takhok no hamjakmani signal ro te hamjakma haike kok rok sao. O takhok bo sawi mano je o buribono hamjagui tongo hnai. Haite kheno borok hamjaklai thanglayo. Buri hunke ganang family ni tei o takhok hunke gori family ni. Haipano kosto mosto khe o takhok taono nokbara tongoi poriwi tongo. Bini buri bono restaurant roko thangnani kok sao. Tei o takhok bo bochaya nangya karei no je mansak bini buri no khushi khlai tono. O takhok bini buri no surprise rok khlaio. Tei bo bini buri no ri rok pairo mani rok pairo. Abo haikeno borok ni relationship kaham keno choliwi tongkha. Aboni ulo borok ni university wo kaisa fresher program ango. O salo borok kwnui no gana khe achuglayo. Phia program choliwi tongphuro o buri bohok sajago. O takhok ni buri agi rogo bo abo haikeno bohok rok sajago. Hunke o takhok bini khuriwo nawoi bini buri no rokoriwi toniwo. Aboni ulo o takhok bini buri no truk nogo tunai ryo. Aphorni simi tamojani o takhok bini buri no teibo bwkhamani bo hamjagui thango. Bo salsa bini buri no sao. Naithok angle tamojani wngkha tongtui chatui beba gono nono mangsi bwkha habui nukthok tongo. Buile break up wngkha hingke se mairok chawi manya wngphu. Angle tongthokma da wngkha eba belai khe nono hamjakmani da wngkha mairok bo kaham khai chawi manliya. Bwkha ayuk mayuk wnggo nono hamjakmani bagui. Tumungno chung kaklaina klai khe ang belai kosto wngnai. Nung ani khuriwo rokomani kokrak ang muitumankhe ani bwkha belai khamnai. O kongno khnawi bini buri o takhokno sao. Tamo ang nung bai kaknani bagi da hamjak chung tamni kaknani ba kagia kono dino phano. O dino le salchase ang nini khuriwo rokoi tongo. Ulo chung kajak bai khangke ang salbrum no nini khuriwo rokoi tongnai. O takhok sungo tamni bagi naithok bini buri sabiro nini khuriwo ang belai kheno khakchangma mano hnai. Phiaba aboni ulo salcha o buri ni nogo bini ama babu song bono kainani kok salayo. O takhokni buri no bini ma song sungo nini kebo hamjakma chalarok da tong hnai. Hunke bo bini ma song no tatal kok sao gori kho hnai. Aphoro bini ma song sao chela naikhe haino tanai di future ni bagi bo wan sukdi. Hamjakma simi bai nukhung khawi manya nukhung khanani hunke rang bo nango chakiri rok khlainai eba nukhung cholijak chalanai hamjakdi. O kongno khnawi bo bini ma no sao. Tei sungo hunke ama chakiri gori phano pora ganang tei borok kaham hunke ang hamjagui da mano. Bini ma saphiro tabukni dino pora ganang bai tamo khlainani borok kaham to wngnani no nango. Haifano kisa cholijak nai hamjakdi langkano hamjak khele chung nono kaikla khanai. Aboni ulo bo o kokrak bini chela o takhokno jotono sawi khnaribayo. O kokrakno khnawi o takhok sao. Naithok nungle angno hamjakha haipunani le mungsapano gori. Chini nukhung bo choliya. Chini jaga rok bo gori je jaga kisa tongmani bo dara song bo tongbayo. Angle nono khushi khlaiwi toniwi manglak naithok. Nung nini khushi no naidi nini parents rok nono soikok no sao. Nung ano yakarei alka cholijak borok no naino hamjak di hnai. Phiaba o takhok bini buri no hamjak tutui no okok no sao. Tamni hunkhe bo bini buri ni parents song ni bwkha no swainani muchungjakya. Phia bini buri bono sao. Abo hai kokta sadinang chung kwnui no chaitoknai chini future ni bagui hamjakmo asuk belkha hangke bahaike chung thiyajak chung hamjagui thangnai. Phaidi hamjakmo jesuk chung jalphano phaitung chung kubui khe hamjagui tonglainai hnai. Tei bo okok bo o takhokno sapiro. Phaidi chung tep sake court marriage khlai pailai aboni ulo chungno kebo swkagui mannai tongkla khnai. Hunke o takhok bo gosio
Aboni ulo borok court marriage khlailayo. Pheba bwrwini okok srapsani bagui se wngsiyo. Kisa baloka hankeno bo takhukno care rok khlaya wngwi thango. Agini hai text rok khlailiya tei call rok bo khlailiya. Aboni bagui o takhuk belai no dukhu wngwi thango. Bo belai kheno kok rok sanani text rok khlainani muchungjago. Haipano bini bwrwi bono jora rwliya. O takhuk call khaikangke bo call back rok khlailiya. Bini bwrwi mobile o game thwngwi mang busy wnggo hnai o takhukno saw. Salchake o takhuk dukhu nangjagwi text khlaisengo. Naithok nungano hamjakliya da. Tamo nungano kisapano care rok kwrwikha. Nung belai swlaijagwi paikha. Aboni ulo bini bwrwi reply ro ang hamyano alka bwrwi kaham naidi hnai. Aboni ulo takhukno block khlairo. Phia takhuk bwkha tongwi manya salbrumno chaitogo bini bwrwi bai kogrok sanani. Haipano bini bwrwi bobai hakjal wngwi thango. Aboni tummanni yagulo hwnkeno o takhuk khwnao je bini bwrwi tabuk alka chela mankha tei achalabai no restaurant rogo thango hnai. Buibono achalabai bini bwrwini photo rok bo rohorkha. Afro takhuk o photo rok no nugui belai kheno bo set wngwi thango tei bo belai bwkha sajagwi kapkha. Bo kaptwtwi kaisa status rikha. Tini ano nungmo haike phunukmani salsa nini status o nung bo ani mungno ma swinai tei nung ano onek miss khlaiyano hnai. Aboni ulo takhuk bini bwrwi no poknani bagwi chaitokha. Haipano belai kosto wngkha poknani. Aboni ulo sakno bujogwi mankha tei saisung tongnani swrwngkha. Abo haikeno 4 years laikha. Salchao takhuk state mission manager coordinator ni job mani rikha. Aboni logi logi khoroksa bwrwi bo mankha tei bo a bwrwi bai a bisio no kaijagwi painani wansukha. Phia bo bini agini bwrwi no khos khlaikha tei sawi mankha je bini a ex eba hamjakma bwrwi je achalabai tongmani bobai bo kaklaikha tamni hinkhe achala manui hamyarok nao. Oro no takhukni love story bo paikha. O takhukni love story ni bisingtwi chung sawi mano. Khoroksa hamjaknai borok chung chini langmao bar bar manya. Kubui hamjakma abo bar bar manya. Je borok no kubui hamjago nung bono gmanani taridi nung bono khak khamnani taridi nung bono dukhu tanangridi. Je borok no kubui hamjago nung a borok no kmajak khangke nung nini langmao bar bar teisa borok no kifilui mangalak. Tamni hinba borokni langmao kwbangma no hamjaknai tongwi mano. Haipano o kubui hamjakma rwnai borok mannani belai kheno tugo. Haike tinini bagwi bayapsong aswk jora twi nongnai norok tinini o story no chajagwi khwnatokjagwi nangjagwi tongkhangke share khlainani tapokdi. Tai tabuk bani channel lo subscribe khlaiyaku hwnkangke norok subscribe khlainadi. Tamni hinkhe norok ani channel ni bisingtwi omo hai kwtal kwtal story norok manui tongnai. Tei norok je tamo sana muchungkha abo comments khlai sadi. Norok puilani sing paithak jora naitongmani bagwi norokno belai kheno hambai.